Abandi bana tutabana ngaha, bamwe baromotse kubera se wabo kukuntu yari abafashe nabi. Umwe yomokeye i Bubanza, uwundi nawe yomokeye i Gihungwe. Akandi gatoya nako kaheruka kw'ibere, karomotse nyene ku buryo bw'uko se wiwe yagahuha ngo siko navyaye mu bandi bana. Jewe ukuntu mbayeho, mbeshejeho umuryango mfise ngaha, ndaja kw'itasha ntayirose, abana bakarara ubusa, nta n'ikingorongoro abahereza, ahubwo avuga ngo kugira ngo abahereze ikintu na kimwe ngo nibagende kuza baramufasha ibikorwa, kandi nabo ari abanyeshure. Turabaha ikaze abakunzi ba Remesha, aho dusubiye kandi gutembera mu rugo aho dusanze umumama ari kumwe n'umukobwa wiwe n'umuhungu wiwe. Turabaha ikaze, mukomeze kubandanya mugira ama s'abonner, ama commentaires, mwongera mupartaja izi nkuru zitandukanye nk'uko turi babandi basanzwe bagenda baremesha mu miryango itandukanye aho tuba tugeze hose. Turabaha ikaze rero mudukurikirane mu kiganiro. Mama, turabaramukije. Amahoro n'uwo mukobwa wawe n'uwo muhungu wawe, mumeze neza? Mama, dusanze muriko muratonora utwo muriko muratonora twitwa gute? Udukore. Udukore ndiko muriko muratonora, turaryoha rwose. Yego mwe, turaryoha. Turaryoha. Twari twifuje kuyaga namwe kuri uyu mugoroba. Yego mwe. Mama, harya babitwa akazina kanyu babitwa gute? Akazina k'iwanje nitwa Habyarimana Kosasiya. Kosasiya, aha turi ku mutumba, ni umutumba witwa gute? Wa Mudugugu. Umutumba wa Mudugugu, zone? Zone Mudugugu. Komine? Komine Gihanga. Komine Gihanga, muca muvyumva ni mu ntara yande? Ya Bubanza. Mama, mufise abana bangahe? Mfise abana barindwi. Mufise abana barindwi. Muri abo bana barindwi, nibaze ko mukuru ari uyu muri kumwe. Eh. None abo bana barindwi ni bangahe biga muri bo? Abana biga muri bo ni abana batanu. Batanu nibo biga. Eh. Mbe abo bana barindwi bose murabana nabo ngaha? Abana tubana ngaha ni abana bane. N'abana bane. Abandi bana nabo bimeze gute ko mutabana ngaha? Abandi bana tutabana ngaha, bamwe baromotse kubera se wabo kukuntu yari abafashe nabi, yarabafashe nabi bose, kandi ku buryo bw'uko yabaturubika bihagije, kuko abana uguturubikwa kwabo ntiyabafata neza, yarabakoresha kugeza yaho saa moya zigera z'ijoro bariko barakora, saa 2, kugeza yaho bakora kw'itara. Abana barahava baraturubura, baca baromoka. Umwe yomokeye i Bubanza, uwundi nawe yomokeye i Gihungwe. Akandi gatoya nako kaheruka kw'ibere, karomotse nyene ku buryo bw'uko se wiwe yagahuha ngo siko navyaye mu bandi bana. Nico gituma kaciye ndaba ukuntu ndagahungisha kwa sekuru, ubu kari kwa sekuru i Gitega niyo kaba. Yego, murakoze. Muvuze ko gatonya k'agahererezi kaba kwa sekuru. None mama, musanzwe mubayeho mu buzima bumeze gute? Mukora uduki? Jewe ukuntu mbayeho, mbeshejeho umuryango mfise ngaha, ndaja kw'itasha ntayirose, abana bakarara ubusa, canke umuntu anyiyumviriyeko nkamubwira ikibazo akampereza utwo mfungurira abana. Mbega uyu mupapa se w'aba bana muri cari kumwe ngaha? Oya, yaragiye, yarazanye uwundi mugore. Amaze kuzana uwundi mugore yaciye agutagutana n'abo bana barindwi bose? Yegomwe. Atakaragenda azi ko hari n'abomotse kubera we? Yegomwe. Mbega ubu n'abo bana barindwi nta kintu na kimwe, nta n'aka ration yoba barungikiye? Aja nta n'ikingorongoro abahereza, ahubwo avuga ngo kugira ngo abahereze ikintu na kimwe ngo nibagende kuza baramufasha ibikorwa, kandi nabo ari abanyeshure. N'abanyeshuri. Mbega uwo mukobwa mukuru wa yiga mu wa kangahe? Ariga mu w'icenda. Yiga mu w'icenda. Bishitse udukoresho tw'ishuri, ko tuzi ko abana bari kw'ishuri baba bakenera twinshi, gufungura, bigenda gute byose? Hariho abantu bamwiyumviriyeko, nibo bamufasha ibikoresho. Agahuzu baramufasha kandi baramufashije kandi narashimye n'aba bato bato biwe n'ababanyi babiyumviriye ko bababonye ukuntu bameze, baca barabiyumvira ko baca barabafasha. Mushiki wacu, wowe witwa gute? Manirambona Jacqueline. Manirambona Jacqueline, wiga ku ishuri ryitwa gute? Rugunga. Ekofo Rugunga niko bavyitwa muri iyi minsi. Eh. None ko mbona menga dusanze menga uri gutambuka menga urafise ikibazo kuguru, mbega wabaye iki? Naradudutse mvuye ku ishuri. Waradutse uvuye ku ishuri, mbega uba wararonse utunini two kwivuza, two kukuvura aho uba warakomeretse? Oya, ntatwo narose. Natwaronse. None ubwo umugenda ku ishuri nyene ufise iyo gikomere? Yego. Icyo gikomere kiba giherereye hehe? Kw'ivi. Kw'ivi. Ugerageza uburyo bwose kugira ngo ugende ku ishuri, kugira ngo utonde ku ishuri? Yego. Urakoze cyane mama. None ubu nk'icyo wumva wosaba inshuti, abajyango, ababanyi, ni iki wumva wosaba? Nicyo nosaba ni uko mwogera icyo budufashije, mukaraba ukuntu twobaho. Jewe iyo tasa nkayiruhuka kuko numva narushe. Ubu kugeza iyi saha n'aka kanya ndiyumvira komoka kubera ubukene, ukuruha, nduhira ku misozi y'abandi, agahozo sindonka kubera ubuzima bubi mbayemo. Niyumvira guta abana kubera ndaruha cane birengeje, kandi nkabona ataco ndiko ndasha nokora. Ndumva biragoye cyane rwose. Mbega muhira naha ko tubona aha hari igihande kimwe ngaha ku nzu, biba byagenze gute mu kubaka, cyangwa byagenze gute ko tubona aha hameze uku n'aha musanzwe muba hameze uku? Ni ubukene, kubera udutafari nari navyatuye ngo nungurire kuko ako kumba naciye ndaturya kubw'inzara. Hama wagira ngo nawe ngo anyubakire, nca ndabura agafaranga ndamuha, hama aca arabihebuko, nanjye nca ndabihebuko nyene ukuntu n'uburuhe nari mfise, kuko twari twarubatse n'inzu ngaho ikirabomoka, uburuhe bwose buca buziramo, nca ndabiheba. Yego, uyu muhungu wawe bavuze ngo yitwa gute? Witwa gute musore? James. James, uriga? Wiga mu wa kangahe? Wambere. Wiga mu wa mbere ku ishuri ryitwa gute? Mudugudu. Ekofo Mudubugu. Uyu muhungu James niwe muhererezi wawe, akurikirana n'umuhererezi? Oya. Eh. Umuherezi amukurikira ubugira kabiri, nawe umukurikira ari ngaho ku ishuri aho ku mudugudu. Muri abo bana barindwi, n'abakobwa bangahe n'abahungu bangahe? Abakobwa batatu n'abahungu bane. Abakobwa batatu n'abahungu bane. Yego. Murakoze cyane kudukurikirana bya biganiro bya Remesha. Muraje kumva mama aho twatembereye mu mama aheje kutuyagira ikibazo asanzwe afise. Niwo muri wa mugambi nyene wo gusangwa turemeshanya aho tuba turi hose mu gutanga iyi nkuru ibabaje cyane rwose, aho uyu mama wacu yagize ikibazo, akagira ikibazo gushika n'aho atandukana n'umutambukanyi wiwe, aramuta, agenda azana uwundi. Mu nyuma uyu mama niwe wasigaranye bano bana indwi. Afite ikibazo kidasanzwe aho yirirwa ariko ararondera utwo yofungurira bano bana, mbere hakaba harimo n'abana bagerageje komoka. Mugerageze rero gutanga iyi nkuru, kugira ama s'abonner, ama partage. Mugire umugoroba mwiza.